Hello, moi Simo Amla, apni khan ke lina ase Nagamese News. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma para Monday din kushe rupees 1527.90 crore nishina spend kuri kena ase. Itia tak National Register of Citizens laga update te kuntu do state te kiman Indian citizens thaki ase, etu laga official record rakhi ase. Assam state te Indian citizens kiman thaki ase, etu laga official record kuria laga National Register of Citizens update te Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma para ja kali Monday din te koishe ki itia tak rupees 1527.90 crore spend kuri kena ase. Assembly te Congress MLA Kamakhya Dey Purkayastha para hudia laga jawab dia de CM para koishe. Registrar General of India para NRC laga final publish kuntu August 31st, 2019 de hoishe, itia tak notify kuria nai koi kena. Supreme Court laga under de NRC update kure, aro itia tak 3.29 crore applicant de 19 lakh nishina do bachi kena ase. Final register de bachi kena thakia laga rejection slips khan do RGI aro NRC state coordinator laga purview under de ahe koi kena Sarma para koishe. Tai para aro koishe state sorkar para 20% re-verification laga petition do border district se file kurishe aro 10% do alag te hoile bi Supreme Court para itia tak consider kuria nai. Former NRC state coordinator para 27% re-verification karne submit kuria do already kuri loishe.